Mbappe'nin diktatörce yaptığı hareket. Real Madrid'deki kötü gidişatın sebebi kimler? Bayern Münih maçının muhtemel ilk 11'i Arda Güler ilk 11'de olacak mı? Real Madrid Bayern Münih maçının hakemi kim oldu? Real Madrid'deki transfer söylentileri, hepsi ve daha fazlası bu videoda olacak. Hazırsanız başlayalım. Juventus Kenan Yıldız'ı bırakmıyor dostlar. Juventus Kenan Yıldız için astronomik teklifler gelse dahi reddedecek. Milli oyuncumuz kulüp tarafından dokunulmaz ilan edildi. Yani biz diyorduk Dünya Kupası'nda vesaire Şampiyonlar Ligi'nde Juventus'ta iyi bir performans sergilerse daha iyi bir takıma transfer olur demiştik. Yani sözleşme yenilemesi hiçbir şekilde önemli değildi. Yani transfer olabiliyor oyuncular. Kenan'ın da oradan gitmesi gerekiyor. Benim en çok yakıştırdığım takımlardan birisi Real Madrid. Vinicius Junior'un yerine belki de Barcelona'da olabilir. Bilmiyorum dostlar. İspanya Ligi'ne çok yakıştırıyorum ben Kenan Yıldız'ı. Arda ile Kenan'ı birlikte kulüp takımında izlemek de isterim bu arada. Dünya gözüyle bunu görmek isterim. Real Madrid'de sahaya kaptan olarak çıkan Andriy Lunin yazı tura yapılırken Mbappe olaya dahil oluyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Fransa maçında, milli maçta oyuna girerken Kante'den kaptanlık pazubandını istemişti. Burada da gelip egosunu tatmin etmeye gelmiş Mbappe. Lakabını diktatör koymuşlar. Twitter'da böyle çalkalanıyor. Ona şaka yaparsanız kadro dışı kalıyorsunuz. Teknik direktör olarak oyundan çıkarırsanız onu takımdan gönderiliyorsunuz. Kariyeriniz mahvoluyor. Öyle bir oyuncu. Paris Saint-Germain'e uğursuzluk getirmişti. Şimdi Real Madrid'e uğursuzluk getiriyor. Mbappe ve Bellingham yokken Real Madrid gayet iyi bir futbol oynuyordu. Onlar gelince yine mağlubiyet görmeye başladılar. Çünkü takım arkadaşları da rahatsız oynuyor onlar geldiği zaman. Ona pas atmadığınız zaman hemen tepki görüyorsunuz onlara. Bellingham'a, buna, Vinicius Junior'a pas atmadığınız zaman tepki görüyorsunuz. Direkt böyle oyuncularla takım oyunu olmaz dostlar. Bilmem bana katılır mısınız? Real Madrid için felaket bir öğleden sonraydı. Arbeloa ilk 11'ini seçerken mantıklı kararlar verdi. Ancak oyuncuları onu desteklemedi. Camavinga yine berbat bir maç çıkardı. Mallorca 2, Real Madrid 1. Evet arkadaşlar, Marca gazetesi de haberi bu şekilde duyurmuştu. Yenilgiyi, mağlubiyeti. 7 puan oldu. Barcelona Atletico Madrid'i 2-1 yendi. Ve ben de bu skoru doğru tahmin etmiştim. Maç önü canlı yayınında dostlar. Bana sormuşlardı maç kaç biter diye. 2-1 Barcelona alır demiştim. Hatta Instagram'dan takipçimizin birisi de bunu tiye alıp benim için bir video editlemişti. Instagram hikayemde paylaştım. Instagram'da Salih Dinho takip edebilirsiniz. Hatırlatma: eğer Mbappe, Vinicius, Tchouaméni, Bellingham, Huijsen ve Carreras salı günü sarı kart görürlerse gelecek haftadaki ikinci maçı kaçıracaklar. Bayern Münih maçında olmayacaklar sarı kart görmeleri halinde. Önemli eksiklikler olacaktır. Önemli mi artık bilmiyorum. Bu bir fırsat mı olacaktır Real Madrid için? Sizler yorumlar kısmına yazın. Son dakika Mbappe tüm maç titreşimli bir alet açıkken oynadı. O ne oluyor abi? Bu tıbbi ekip tarafından dizinin hareketlerini kolaylaştırmak amacıyla önerildi. Titreşimli oynamış Mbappe bu maçta. Real Madrid'de en çok asist yapan oyuncu Arda Güler zirvede 13 asistle, Valverde'nin 1 asist önünde ve geçtiğimiz Mallorca maçında da 4 tane asisti heba olmuştu. Şu an 17 asisti vardı ki bunu sadece son maç bazı alarak söylüyoruz. Onun dışında en az bir 10-15 asisti daha yenmiştir bu çocuğun. Pozisyon yaratma arkadaşlar, fırsat yaratmada 104 fırsat yaratmayla Arda Güler 1. sırada, Mbappe 2. sırada 85 fırsat yaratmayla. Büyük fırsat yaratma, gerçekten gol pozisyonuna sokma. Arda Güler 22 pozisyonla 1. sırada, Mbappe 13 sırada, 2. sırada geliyor arkadaşlar. Her yerde zirvede bu çocuk. Ama gerçekten Real Madrid'in komple değişip Arda Güler'i ilk 11'e yazıp çevresine yeni oyuncular alması gerekiyor Real Madrid'in. Camavinga'nın dün Mallorca karşısındaki top kontrolü gündem oldu. Arda Güler buradan çok güzel bir asist yapıyor arkadaşlar. Önüne atıyor. İğrenç bir top kontrolü geliyor Camavinga'dan. Top out'a gidiyor. Yani bir sürü şey kaçtı dün. Ve MMA dövüşçüsü Khabib Real Madrid'i ziyaret etti. Khabib selamun aleyküm diyor. Arda Güler aleyküm selam deyip gülümsüyor ona. Güzel bir ziyaret olmuş Arda Güler için de. Keyifli olmuştur. Son dakika haberi: İngiliz oyuncu Bayern Münih maçında ilk 11'de yer almayacak. Sonunda Arbeloa ve kulüp onun Real Madrid sistemine uyum sağlamakta ve bir parçası olmakta yaşadığı zorluklardan oldukça endişeli. Arkadaşlar inanılmaz bir haber. Yani Bellingham artık Real Madrid'e uyum sağlayamıyor haberleri çıkmaya başlamış. Real Madrid Bayern Münih maçının hakemi Michael Oliver olacak. Evet, hakem bu dostlar. Bu hakem hakkında görüşleriniz nelerdir? Barcelona önümüzdeki 4 maçı da kazanması halinde El Clasico'da şampiyonluğu ilan edebilir. Evet, al sana haber. Yenilirseniz böyle şeylerle karşılaşırsınız. Jude Bellingham
Bayern Münih maçında yedek kulübesinde başlayacak dostlar. Bunu söyledik. Arbeloa, Bellingham'ın ritminin bozulması çok normal. Birkaç haftadır bizimle oynamadı çünkü sakattı diyor. O yüzden diyor ritminin bozulması normal diyor. Arda Güler deli misin yazmışlar. Buradan inanılmaz bir pas atıyor Mbappe'nin önüne, böyle falsolu bir pas. Mbappe de golü yapamıyor. Bir asist daha heba olmuş oluyor. Yetenekli bir forvet lazım Real Madrid'e. Leonard Carl. Real Madrid mi? Şu anda herkesi yenebiliriz demiş. Bayern Münih futbolcusu mu bu ya? Bilmiyorum. Herkesi yenebiliriz demiş. Arda Güler'in Mallorca mağlubiyeti performansı. Oynadığı süre boyunca 4 tane kilit pasla bu alanda maçın zirve oyuncusu oldu. 72'de oyundan çıkarılmasa belki maçı kazandıracaktı. Ama yine çıkartıldı. Her maç 90 dakika oynatılsa takımın kaderi değişecek ama olmuyor. Herkes bizim gibi düşünüyor dostlar. Yani o süre bazında sahada kalsa yine bir fırsat yaratıp takım arkadaşlarını gol pozisyonuna sokabilir. Kendisi de gol atabilir. Brahim'i çıkartıp Arda'yı Brahim'in yerine alabilirdi mesela ilk önce. Eğer Arbeloa gerçek bir adamsa Bayern'e karşı bunu yapacaktır. Bellingham'ın sahte 9 numara pozisyonda oynamasına itirazım olmazdı ama ilk 11'in bu olması gerekiyor demiş. Vinicius ve Brahim Diaz yazılmış. Arda Güler, Mbappe'yi yazmamışlar bile dostlar. Arda Güler yazıyor. Pitarch, Tchouaméni, Valverde, Carreras, Rüdiger, Militao, Trent, Lunin ilk 11'i yazılmış. Bu arada Militao da çok güzel bir kafa golüyle geri döndü. Real Madrid, Komolu orta saha oyuncusu Nico Paz'ı yeniden kadrosuna katmak için 2027 yılına kadar beklemeye hazır. Real Madrid genç oyuncunun Serie A'daki mükemmel gelişimini sekteye uğratmaktan çekiniyor. Kaynak El Mundo Deportivo arkadaşlar. Yani Nico Paz da vazgeçilmez gibi gözüküyor Real Madrid tarafında, bilmiyorum neden. Doğrulandı, Real Madrid Kamavinga'yı satmaya açık. AS gazetesinin haberi ise bu. Kesinlikle doğrudur. İsteyen Kamavinga'yı alabilir diyor Real Madrid. Son dakika, eğer takım bu sezon herhangi bir şampiyonluk kazanmazsa Arbeloa'nın gelecek sezon teknik direktör olarak görev yapması olası görünmüyor. AS gazetesi yazıyor. Evet, Mbappe'nin diktatörlüğünü söylemiştik. Kylian Jong-un demişler. Evet o yani bu ne abi ya, inanılmaz. Yani kan donduran bir görsel diyorum buna. Transfermarkt verilerine göre Mart ayının en çok aranan oyuncuları, yani Transfermarkt'ta kimler en çok aratılmış? Cristiano Ronaldo, Lamine Yamal 2. sırada, Arda Güler 3. sırada, Messi'nin de önünde, Osimhen'in, Olise'nin, Salah, Kane, Mbappe ve Neymar'ın önünde 3. sırada. Mart ayının en çok araştırılan futbolcusu 3. sırada olarak Arda Güler yer alıyor. Thiago Pitarch Bayern Münih maçına hazır olması için Mallorca maçında dinlendirildi AS gazetesi. Yani kardeşim, oyuna hiç girmemiş gibiydin. Senin dinlenmene gerek yok. Ya dinlenmeye devam etseydin keşke, Arda senin yerine oynardı. Senin yerine de oynayacak. Emin ol. Senin 70 gömlek üstün futbolcu Arda Güler. 18 yaşındaki Lamine Yamal Barcelona'da bu sezon La Liga şampiyonu olursa lig kupası sayısında Cristiano Ronaldo'yu geçecek. 3. olacak. 3 tane kupası olmuş olacak lig şampiyonluğu. Arsenal 13 günde 2 kupayı kaybetti. Lig kupası finali Manchester City'ye kaybediyor. FA Cup çeyrek finali Southampton'a kaybediyor. Ronaldinho'nun açıklaması: Lionel Messi benim için hala dünyanın en iyi futbolcusu. İnsanlar onun bu spor için ne kadar önemli olduğunu anlamıyor. Dünya kupasına gitmesini istiyorum. Bizi bundan mahrum bırakmamalı demiş. Atletico Madrid, Gerard Martin'in bu müdahalesinin kırmızı karttan sarı karta çevrilmesine inanamıyor demişler. Bileğe de basmışlar harbiden. Erling Haaland önümüzdeki 16 yıl boyunca her sezon 40 gol atarsa kariyerinde 949 gole ulaşmış olacak. Cristiano Ronaldo'nun 967 golü var. İnanılmaz rakam. Jürgen Klinsmann, İtalya'da Yamal ve Musiala gibi oyuncular muhtemelen deneyim kazanmaları için Serie B'ye gönderilirdi demiş. Yani gerçekten olabilir. Bizim ülkemizde bile olabilir bunlar. Ronaldinho, Lamine Yamal dünyanın en iyilerinden birisi demiş. Henüz çok genç olabilir ama inanılmaz şeyler yapıyor. Barcelona'nın 10 numarası doğru kişi de demiş. Hansi Flick, Lamine'in tepkisi hakkında şunları söyledi. Biliyorsunuz oyundan çıkarken bir tepki gösteriyor şu şekilde hocasına falan. Ne olduğunu bilmiyorum ama elinden gelenin en iyisini yaptı, harikaydı. Gelecek hafta Şampiyonlar Ligi'ndeyiz, tekrar gidiyoruz. O zaman daha iyi bir ruh halinde olacak demiş. Lamine Yamal mutsuz gibi gözüküyor. Acaba Paris Saint-Germain olabilir mi? Welcome back Ferdi demiş. Brighton takımı Ferdi'nin dönüşünü kutlamış. Kenan Yıldız antrenmandan yine inanılmaz karizmatik bir vuruşuyla gözüküyor arkadaşlar. Desire Doué, Şampiyonlar Ligi'ni tekrar kazanabiliriz. Tekrar tarih yazmak istiyoruz demiş. Sizce kazanabilir mi Paris Saint-Germain? Sizlere bir sorum daha olacak. Real Madrid Bayern Münih maçı kaç biter? Yorumlar kısmına bir yazın dostlar. Videomuz burada sona erdi. Eğer video hoşunuza gittiyse like attıktan sonra lütfen
hype haklarınızı kullanmayı unutmayın. Kanalımıza abone olduktan sonra bildirim zilini açarsanız çok seviniriz. Daha fazla destek olmak isterseniz eğer bizlere katıl satın alıp süper teşekkür de gönderebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.